Giraffe. An giraffe. Is giraffe é seo? Is é seo mó chara? Cara mó chara. Buailimis le Brian. Cé hosa? Is Mise Bhrian. Is é Bhrian an t-ainm atá orm. Cé hosa? Mise. Is Mise Shína. Gia ditch a Shína. Gia is Muire ditch a Bhrian. Có astich. Cárb is as an Afraic me. Có astich. Is as an Astráil me. Có bhfuil cónaí ort san Afraic. Tá cónaí orm sa Chéinia. Có bhfuil cónaí ort. Tá cónaí orm I ndeisceart na hAstráile. Caé mar atá an aimsir inniu sa Chéinia. Tá sé sé. Tá sé an sé. Tá sé róthe. Nach bhfuil ein bhaisteach ann. Níl tá sé an-tirim faoi láthair. Caé mar atá an aimsir san Astráil inniu. Well, tá mé I bhfad síos sa dheisceart mar sin. Tá sé fuair faoi láthair. Tá sé an-stúrmach. Lehéid de rochamsir. Cad éid na hanmhithe eile atá sa Chéinia. Tá lón, elephanty, antelope, hyena, monkey agus go leor eile ann. Agus san Astráil tá go leor anmhithe samúla ann. Mar shampla tá kangarúna, vombatí agus crógóil ann. Tá crógóil contúirteach. Tá siad. Ach níl ein ceann in eiceálóm. Tá sin go mai. Well, tá ocras orm. Caithfí mé dúil agus rinch cróin a ihe. Tá ocras orm freisin. Rachi mé agus Chéinia mé rinch lón. Cad a ísí tú a Shína? Ísí mé rinch glasrí agus rinch cóise. Beidir rinch anra leis sin? Is dóilm gur fearr lom dilóga. Slán.